الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أيها الإخوة والأخوات، نلتقي مجددا في هذا المساء، وهو أول يوم في عامنا الجديد 2021. 2021. نحن الآن في عامنا الجديد. ففي أول يوم من عامنا الجديد سوف نتكلم عن بعض كتب التفسير بالمأثور والرأي قديما وحديثا. ففي الأسبوع الماضي تكلمنا عن أنواع التفسير، وقد قلنا إن التفسير مقسم إلى قسمين اثنين رئيسين، وهما التفسير بالرأي والتفسير بالمأثور. وقد علمتم أن التفسير بالمأثور يعتمد على الرواية من أحاديث الرسول والصحابة والتابعين. أما التفسير بالرأي فإنه يعتمد على الدراية، يعتمد على فهم المفسر مؤيدا بالأحاديث وأقوال الصحابة. هكذا كان حديثنا في الأسبوع الماضي، وحديثنا اليوم هو التعريف ببعض كتب التفسير. Jadi kita akan bincang sebahagian kitab-kitab tafsir ya. Jadi kita ada tafsir As-Samakhsyari, kita ada tafsir Ibnu Jarir At-Tabari, dan seterusnya lah. Oke, Ibnu Jarir At-Tabari. Tafsir Ibnu Jarir At-Tabari min qabil at-tafsir bil ma'thur, illa annahu إلا أن التباري في تفسيره كثيرا ما يرجح، كثيرا ما يذكر آراءه، حيث يرجح الرأي الذي يراه أنه الأقوى، مؤيدا برأيه هو وبالأدلة التي يراها أنها تناسب الرأي الذي يميل إليه. Jadi Ibnu Jarir At-Tabari ini dia punya tafsir namanya Jami'ul Bayan ya. Jami'ul Bayan fi ta'wili ayatul Quran. Jadi tafsir At-Tabari ini bolehlah kita kategoriskan sebagai tafsir bil ma'thur, because he gather all interpretations, derived from our Prophet Muhammad and his companions and tabi'in. Tetapi
walaupun demikian, itu tidak menjadi halangan bagi At-Tabari untuk mentarjih salah satu pandangan. Jadi biasanya dalam satu masalah tafsir itu, Ar-Razi akan menyebutkan dahulunya bahwa dalam perkara ini ada 2-3 pandangan. Lepas itu dia akan sebutkanlah pandangan pertama ini adalah pandangannya sahabat ini dan ini. Selepas itu pandangan kedua adalah pandangannya ini dan ini. Dia akan sebutlah sama ada itu pandangannya ulama atau sahabat. Selepas itu di penghujung sekali At-Tabari akan menyebutkanlah bahwa pandangan yang saya rasa lebih adalah kuat dan bersesuaian dengan kehendak atau maksud ayat adalah pandangan ini. Dalilnya macam ni. Macam itulah At-Tabari dalam tafsiran. Jadi tafsir ini sangat bagus, sangat best. Saya memang suka sangat tafsir ini, ya. Because he combine both riwayah wa dirayah. He combine both tafsir bil ma'sur wa tafsir bil ra'i. Okay? Coba tengok macam mana kemampuan ilmunya At-Tabari. Dia cakap hafiztul Quran waliya sab'u sinin. Okey, jadi dia hafaz Al-Quran dalam usia 7 tahun, masya-Allah. Dan saya menjadi imam salat umur 8 tahun. Hoi. Dan aku mulai menulis hadis dalam usia 9 tahun. Dan pernah satu masa ayah dia bermimpi. Dia melihat anaknya berada di hadapan baginda Nabi SAW. Ya, dia ada bekas dan bekas itu penuh dengan batu-batu kerikil. Dan dia melemparkan batu-batu kerikil itu, okey, ke baginda Nabi, ya. Jadi ayahnya itu bertanyalah. Jadi dia berada di hadapan baginda Nabi dan dia tengok anaknya melemparkan batu-batu kerikil ke suatu tempat lah. Jadi ayahnya ini bertanya kepada ahli takbir, ya, pada masa itu, apa takbir mimpi saya ini, macam pelik je. Akhirnya ahli takbir mengatakan, oh, anak engkau itu dia akan menjadi protektor kepada hadis-hadis baginda, kepada sunnah baginda Nabi. He will become a great author. He will be a great Muslim. He will be great defender, okay, for the sunnah of our prophet baginda. So take care of this child. Jadi kau kena jaga baik. Oh, kau punya anak, oh, dia bukan sembarang anak, oh, yang macam tu, ya. Okey. Akhirnya dia Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayatil Quran. Inilah nama tafsirnya At-Tabari. Tapi orang panggil secara ringkasnya tafsir At-Tabari, ya. Okey. Jadi tafsir ini memang best gila. Memang bagus, ya. Oleh itu dia mendapat banyak pujian daripada ulama lah. Saya baca je satu-satu, ya, sebab banyak sangat pujian ulama terhadap tafsir ini. Coba kita ambil Ibn Taimiyah. Apa cakapnya Ibn Taimiyah? Wa amma tafsirul lati fi adin nas fa asahhuha tafsir Ibni Jarir At-Tabari. Jadi tafsir yang paling sahih yang ada pada tangan manusia hari ini adalah tafsirnya Ibnu Jarir At-Tabari. Fa innahu yadhkuru maqalati salaf bil asanid. Sesungguhnya dia menyebut pandangan-pandangan salaf as-salih dengan sanadnya as-sabitah. Wa laisa fihi bid'ah, dan tidak ada perkara bid'ah dalam tafsir itu. Wala yanqulu kamuqatil
bin Bakir wal Kalbi. Dia tidak menulis hadis macam Muqatil buat dan Al Kalbi. Mereka ini hadis lemah pun, daif pun dia nukil lah, kalau At-Tabari tidak. Okey. Itu pujian orang kepadanya ya. Macam mana manhaj At-Tabari fi tafsir? Ini penting ya. Tajannubuhu at-tafsir bimujarradir ra'yi. Jadi At-Tabari tidak menafsirkan Al-Quran ikut semata-mata dia punya minda pandangan ya. Okey. Tetapi wa'timaduhu fit tafsir 'alal ma'thur. Jadi dia banyak mengambil riwayat-riwayat ma'thur daripada baginda Nabi dan pandangan tafsir sahabat, tabi'in dan seterusnya ya. Yattabi'u tariqat al-isnad fi salasil riwayat. Jadi riwayat tafsir yang disebutkan oleh At-Tabari sama ada daripada baginda Nabi, sahabat, tabi'in, itu pasti ada sanadnya. Jadi kita boleh tahu ya jalur riwayat tafsir itu berpunca dari mana, siapa, who is the first ar-rawi ya, dan seterusnya. Ista'ana kathiran fi tafsirihi bi'ilmi lughah. Jadi dia ada masanya juga ya menyokong suatu pandangan dengan bahasa ya. Jadi apabila dia mentarjih, dia cakaplah bahawa ar-ra'yu allazi amilu ilaih, ar-ra'yu allazi huwa aula bis-shawab, okey, kaza wa kaza, okey, haiz annahu fil lugha, macam itulah yakni atau haizu qala fihi syair dan seterusnya lah. Jadi selepas dia mentarjih sesuatu pandangan yang ia rasa kuat, okey, dia akan kukuhkan kecenderungan dia itu, pandangan yang dia pilih dengan kajian bahasa. Khauduhu fil masail al-kalamiyah, dia juga ada masanya masuk dalam masalah ilmu kalam ya. Dan dia mengkritik ya pandangan Mu'tazilah, Qadariyah dan sekte-sekte akidah yang terpesong, yang bercanggah dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Ini memang best ya. Jadi I suggest you all, okay, to refer this tafsir if you didn't see it or hear it before. Okay, after this you can look for this tafsir ya. Okey. Sekarang tafsir berikutnya Muhammad Rashid Ridha wa tafsiruhu al-Manar. Ini pun juga bagus. Sebenarnya tafsir al-Manar ini adalah tafsir yang genre dia adalah al-islah al-ijtimai. Ini bagus. Tafsir yang mencuba untuk menggagas apa pandangan-pandangan Al-Quran yang boleh diterima pakai untuk mengobati masalah-masalah sosial. Macam kemiskinan, pandangan Islam tentang kemiskinan apa? Macam politik Islam, apa pandangan Al-Quran macam ni, macam itulah. Jadi dia memang kepada islah al-ijtimai, tafsir islah, tafsir yang boleh dijadikan rujukan untuk melakukan islah dalam pelbagai aspek kehidupan. Ini bagusnya ya. Jadi sebenarnya tafsir ini awal mulanya ditulis oleh Muhammad Abduh, guru Muhammad Rashid Ridha. Kemudian dilanjutkan oleh Muhammad Rashid Ridha ya, selepas gurunya meninggal ya. Okey. Ya. Okey. Jadi ya.
Jadi ini tafsir awalnya ditulis oleh Syekh Muhammad Abduh, dan Rashid Ridha meminta kepada Syekh Muhammad Abduh untuk membuat kelas pengajian tafsir. Ya, akhirnya Muhammad Abduh bersetujulah. Jadi Rashid Ridha ketika itu dialah yang menulis, ya, semula kelas tafsir yang disampaikan oleh gurunya. Tapi selepas gurunya sudah uzur meninggal, maka Rashid Ridha lah yang melanjutkan. Tetapi Rashid Ridha pun meninggal. Akhirnya dilanjutkan oleh siapa ini? Ustaz Bahjat Al-Baytar. Ada yang cakap Rashid Ridha hanya menafsirkan sampai surah Yusuf, ya. Rabbika ataitani minal mulk wa 'allamtani min ta'wilil ahadits fatiras samawati wal ard. Jadi tafsir Muhammad Rashid Ridha ini, tafsir Al-Manar, tidak sempurna, tidak sampai 30 juzuk, ya. Hanya 10 juzuk lebih saja. Tetapi tafsirnya memang bagus, ya. Memang bagus sebab dia banyak menyentuh masalah-masalah sosial, ya. Penyakit-penyakit yang ada ketika itu, yang sama ada berkaitan dengan pendidikan atau isu-isu sosial lain, ya. Itu kebaikannya tafsir ini, ya. Ini manhaj Ar-Rashid Ridha. Jadi inna umdata at-tafsir inda Rashid Ridha huwa tafsirul Qur'ani bil Qur'an. Jadi Rashid Ridha dalam tafsirnya itu selagi mana ayat itu boleh ditafsirkan oleh ayat yang lain, maka Rashid Ridha menggunakan metode itu, ya. Al-Quran saling menafsirkan satu sama lain, ayat saling menafsirkan satu sama lain, ya. Itu dia. Ya, selain itu dia juga banyak bergantung kepada penguasaan bahasa Arab, ya, dalam menghurai maksud ayat, ya. Jadi dia memang kuasailah apa-apa yang diperlukan dalam bahasa Arab itu, ya, sama ada itu ilmu nahwu, ilmu saraf, ilmu balaghah dan seterusnya, untuk menafsirkan Al-Quran, ya, atau kaidah-kaidah ilmu usuli, ya. Okey. Oleh itu Muhammad Abduh dengan Rashid Ridha ia banyak memberi pengaruh terhadap ulama-ulama di Nusantara ini. Jadi banyak ulama-ulama Nusantara yang nak melakukan islah, nak melakukan perbaikan dalam berbagai aspek, khususnya aspek pendidikan, aspek politik, ekonomi dan seterusnya. Itu banyak mengambil, ya, pandangan atau pendekatan Muhammad Abduh dan Muhammad Rashid Ridha, ya. Okey, sekarang kita masuk kepada tafsir yang ketiga, Al-Kashaf an Haqa'iqit Tanzil wa Uyunil Aqawil fi Wujuhit Ta'wil. Ini punya Zamakhsyari. Zamakhsyari ini seorang yang Mu'tazilah. Jadi tafsir ini pun best, saya pun suka. Tapi tak semuanya dalam tafsir ini saya suka. Sebab kita pun dah pelajari ni Zamakhsyari masa kita dulu di Azhar lah. Jadi Zamakhsyari ni bagusnya sebab dia merungkai rahasia pola binaan isi kandungan Al-Quran. Sebab yang kita tahu itu huruf Al-Quran ada pola binaannya. Ayat, kalimat, jumlah, surah atau maudu, topik-topik perbincangan dalam Al-Quran semua mempunyai pola binaan tersendiri. Jadi Az-Zamakhsyari menguasai itu. Dan dia boleh merungkai makna di sebalik setiap pola binaan Al-Quran. Sama ada pola binaan itu berkait dengan pola binaan ayat atau jumlah, ya, atau kalimat dan seterusnya. Itu bagusnya. Jadi kita langsung boleh tahu rahasia
atau makna di sebalik macam iyyaka na'bud. Uslub apa di sini? Uslub al-qasd. Apa makna di sebalik uslub ini? Macam ni. Bla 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 bla. Itu hebatnya Zamakhsyari. Tetapi karena Zamakhsyari ini seorang Mu'tazilah, dia ada masanya memasukkan pandangan Mu'tazilahnya itu dengan bahasa yang halus, sehingga orang yang tak faham betul akidah Mu'tazilah itu boleh saja menelan bulat-bulat itu akidah dalam keadaan tidak tahu. Nasib baiklah. Nasib baik. Al-Baydawi, seorang juga ahli tafsir, ya, mengambil semula tafsir Al-Kasyaf ini, diolah balik dan ia membuang akidah Mu'tazilahnya. Ia jernihkan semula. Jadi yang baik dia ambil, yang tak bagus dia buang. Al-Baydawi. Jadi ulama yang datang selepas itu mengetahui keistimewaan tafsir Al-Baydawi. Sebab Al-Baydawi dia bagus, ya, dia Ahlus Sunnah wal Jamaah. Akhirnya banyaklah yang mensyarah tafsir Al-Baydawi. Jadi alhamdulillah tafsirnya Zamakhsyari sudah boleh telah dijernihkan dari paham Mu'tazilah oleh Al-Baydawi, dan tafsir Al-Baydawi kemudian disyarah, ya, dengan banyak hawashi-hawashinya oleh ulama-ulama lain. Ya. Tapi walaupun demikian, orang masih merujuk tafsir Zamakhsyari khususnya dalam kajian-kajian bahasa. Saya pun suka merujuk tafsir Zamakhsyari, tetapi kena waspada, hati-hati dengan ranjau, dengan bom akidah Mu'tazilah yang ada masanya Anda tidak sadar bahawa Anda sedang membaca akidah Mu'tazilah. Jadi kalau Anda tahu tak ada masalah. Okey. Dia memang seorang alim ilmu lugah. Dia memang kuat dia punya bahasa. Dia kuasai ilmu balaghah. Dia kuasai ilmu ma'ani, ya. Okey, kemudian tafsir berikutnya ini Al-Jawahir fi Tafsiril Quran li Syekh Jauhari. Ini pun bagus, tetapi ada plus minusnya jugalah. Saya pun ada masanya saya rujuk tafsir ini, tapi tak selalulah. Saya rujuk tafsir ini kalau saya nak mengetahui isyarat saintifik atau tafsir saintifik. Jadi kalau ayat itu boleh dikaitkan dengan perkara-perkara saintifik Al-Quran, masalah-masalah sains, aku rujuklah tafsir ini. Sebab ini Syekh Tantawi, dia adalah guru sains, dia guru biologi, guru fisik. Dia kuasai ilmu macam tu, ilmu tumbuhan, ilmu flora, ilmu kemis, dia kuasai benda-benda macam tu. Akhirnya sebab dia pun kuat penguasaan ilmu Islamnya, dia mahu mentafsirkan Al-Quran dengan uslub yang baru. Jadi dia mengaitkan dengan ilmu sains. Dan dia pernah bermimpi berjumpa dengan baginda Rasul, dan baginda Rasul menyokong usaha dia itu. Dalam mimpinya itulah. Akhirnya dia semangat dia tinggi dan berhasil. 30 juzuk dia boleh selesaikan penulisannya dengan pendekatan integrasi. Jadi USIM bagus untuk jadikan tafsir ini sebagai rujukan lah. Dia memang tafsir integrasi. Tapi ulama lain banyak yang mengkritik sebab nampaklah tafsir ini di mata ulama lain. Siapa ini? Tantawi Jauhari, dia ada masanya memaksakan ayat itu untuk dikaitkan dengan kajian-kajian sains, padahal ayat itu pun tidak begitu berkaitan dengan kajian sains itu. Jadi dalam tafsir itu ada masanya kita jumpa gambar-gambar tumbuhan, ada juga gambar-gambar haiwan, macam kitab sains lah, macam tu. Dan ada masanya memang pembahasan sainsnya panjang sangat, macam kita belajar buku chemistry, buku biologi dan fisik lah. Macam tu lah. Memang bagus. Kalau orang-orang fisik, chemistry dia suka. Tetapi yang menjadi masalah keberangkaliannya
ayat itu tak boleh dibawa kepada tafsiran sains, tapi dia pun bawa macam itulah. Sehingga dia bukan banyak, ada yang mengkritik dia. Okey. Jadi hati-hati juga dengan ketika membaca tafsir ini ya. Tapi bagus, saya suka baca tafsir ini. Okey. Tafsir berikutnya At-Tafsiru Al-Bayani lil Qur'anil Karim. Yang tulis ini adalah perempuan, Aisyah Abdurrahman bintu Syati. Gelaran dia bintu Syati. Bintu Syati anak pantai. Kenapa digelarnya anak pantai bintu Syati? Jadi kalau ada di situ nak gelar yang khususnya ikhwah akhwat yang tinggal di pesisir pantai, bolehlah kalau nak nak ambil nama samaran. Saya ini bintu Syati, anak pantai. Sebab ini Aisyah dia hidup di pinggir pantai. Rumahnya dekat pinggir pantai. Jadi masa kecilnya itu banyak dia habiskan bermain di pinggir pantai. Akhirnya ketika dia membesar dan jadi orang hebat, dia ambillah nama samaran. Aku ini bintu Syati, anak pantai. Macam mana? Kalau engkau di kampung engkau, masa kecil engkau habis di sawah, sebutlah bintul hadiqah atau apalah saja. Apa bahasa Arabnya sawah. Okey. Inilah jadi dia seorang doktora. Okey, dan dia banyak mengkaji tentang sastra ya, sastra Arab ya, al-adab al-arabi wal fikr al-ijtimai, dan pemikiran yang pemikiran semasa ya. Jadi tafsirnya itu genrenya dia tafsir adabi ya, lebih banyak bermain sastra ya. Ya, lebih banyak bermain kesusastraan. Okey. Jadi tafsirnya ini pun tak sampai 30 juzuk, tetapi dia memilih surah-surah tertentu ya untuk dia tafsirkan ya. Jadi surah-surah pendek ya, kebanyakannya dia pilih surah-surah pendek dan dia tafsirkan ya. Ini pun bagus. Saya pun ada masanya rujuk tafsir, tapi tak selalu sangat ya. Tak selalu sangat ya. Ya, jadi kita sudah berada di penghujung ya. Jadi sebenarnya banyak sangat kita tafsir ya. Kalau kita nak hurai satu persatu memang sampai 6 kali perjumpaan pun tak cukup saya rasa. Banyak ya. Banyak, seperti ada lagi Ruhul Ma'ani, kita pun belum punya alusi, kita pun belum hurai. Kita ada tafsir Ibnu Katsir, kita ada tafsir Fi Zilalil Quran punya Sayyid Qutb, kita ada tafsir At-Tahrir wa Tanwir punya siapa ini? Ibni Ashur. Okey, ya, itu tafsir-tafsir yang apa ini, yang volume dia banyak-banyak. Seperti tafsir Ar-Razi Mafatihul Ghaib. Masih banyak hoy. Masih puluh pentafsir yang belum kita sentuh. Tapi tak apalah, apa yang kita telah pelajari ini boleh menjadi batu asas ya bagi kita dalam mengenal lebih dekat lagi ahli-ahli tafsir kita. Di alam Melayu pun tak kurang hebatnya. Kita ada tafsir Hamka ya, tafsir Buya Hamka Al-Azhar, kita ada tafsir Quraisy Shihab Al-Misbah, kita ada tafsir Datuk Ni Tuan Guru Datuk Ni Abdul Aziz Nikmat, kita ada tafsir apa lagi Nurul Ihsan, kita ada lagi tafsir Pimpinan Ar-Rahman Abdullah Basmai, banyak sangat ya. Jadi kalau memang nak ceburi nak dalami dunia tafsir ini memang luas macam samudra tak bersempadan ya.
Itulah kelebihan Al-Quran. Al-Quran diturunkan macam tu dari Al-Fatihah sampai An-Nas, tetapi maknanya bahasa mudah yang tak bersempadan. Apa buktinya? Kitab tafsir yang berjilid-jilid lahir satu persatu dengan volume yang begitu besar hanya untuk menghurai maksud Allah dalam kitab suci itu. Jadi terima kasih atas perhatian semua. Kita jumpa lagi pada pertemuan berikutnya. Jadi bagi yang hadir, saya ucapkan terima kasih atas masa yang diluangkan. Aktafi bihadzal qadr wa ashkurukum kulla syukr ala husni istima'ikum wa mutaba'atikum. Naltaqi fil usbu'i al-qadim bismillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.